Экии шупту, бо хүн силерге дыка чараш сад көргүзер мен. Ол дээрге Пусан хоорайда Хвамён Чангми Конгвон. Роза сады Хвамён. Кандыг-даа өңнүг роза чечектер бар. Дыка чараш-тыр. Бо дээрге Сюпоста деп роза сортузу. Дейм декоры. Пасикали деп ак розалар. Ам-даа чаа частып турар-дыр. Твисты. Ак, кызыл, ала өңнүг. Марыжолен деп роза сортузу. Бээр кирип бээрге, сериин аянныг розалар чыттарының чаагайы. Паркта аңгы-аңгы тырттыртынар зона. Айсы-богы. Айсберг ышкаш ак өңнүг розалар-дыр. Соммо леди. Эсмеральда. Сайюн. White Magic. Blue Moon. Меңээ бо өң дыка чараш-тыр. Шарль де Голль. Гольды бани. Шувалчы Мадонна. Мариендель. Крапы Реноды. Мисто Линкольн. Ландора. Yellow Simplicity. Альгольды. Гольды Пассаде. Монпарнасы. Пройты. Пройты. Чыды качмиси дыка чаагай. Тускай чыттыг роза-дыр. Лас-Вегасы. Моника. Видеону көргениңер дээш улуу-биле четтирдим. Ужурашкыже байырлыг. Аньоң. Лилия чечектерин база олуртуп каан-дыр. Хвамёң Чаңми Маыл. Роза чечек сууру Хвамёң дээн-дир. Бо парктың ады ындыг-дыр.